Azul fell-awen. Amek tettilim irkwel? Ah, j'espère ur ken-yuɣ wara. Ahan d ageffur. Ass-agi lǧemɛa. Xtareɣ-t-id wass-agi bac akken ad ɣ-d-tedɛum meqqar. Ad ɣ-d-tedɛum s wayen n dir, parce que d ay tessnem. Ad ɣ-d-tmennim kra n ddeɛwessuwat ara ɣ-as-d-idgen. Akken i wen-sḥefḍen xawa xawa-nni-nwen, ah. Wa d ak-id-tawim tceččim i Tizi Wezzu, di Bgayet, un peu partout. La ar d axeṣṣar, ar neɛweq amek ara wen-nexdem. Aha, ihi, tura yewweḍ-d lweqt ad yekfu Remḍan. Ḍemɛeɣ deg Rebbi ad tḍelbem akk i Rebbi, ad tedɛum akk i Rebbi. Ad tkumaṣim ad s-tinim, annaɣ a Rebbi semmeḥ-iyi, nekk yettun iles-iw, nekk yettun tameslayt-iw, annaɣ a Rebbi semmeḥ-iyi, nekk yettun laṣel-iw, annaɣ a Rebbi, nekk yettun yemma, baba d jeddi, annaɣ a Rebbi semmeḥ-iyi, a nekk yefkan warraw-iw i uxeṣṣar d yessi, annaɣ a Rebbi, a nekk isemḥen i taddart-iw terɣa, yerna ssusmeɣ. Annaɣ a Rebbi, semmeḥ-iyi. Aytma di lḥebs, yernu zemreɣ ad xedmeɣ kra, cudden ifassen-iw. A Rebbi, semmeḥ-iyi. Nekk yeddan d wigi. Wwin-iyi ar uxeṣṣar. A Rebbi, amin, lḥemdullah, ya Rebbi lɛalamin. A Rebbi, semmeḥ-iyi. Di leɛnaya-k ur yi-ttawi ara ɣer ǧahennama. Awi axir ɣer lǧennet, ẓriɣ ulac aɛraben dinna, ulac inselmen din. A Rebbi, semmeḥ-iyi, ẓriɣ belli ǧahennama ara yi-ččen, imi ddiɣ yid-sen wigi. A Rebbi, di leɛnaya-k, semmeḥ-iyi. U yerna nekk meẓẓiyeɣ, ruḥeɣ-d ad k-ḍelbeɣ leɛfu, ulac d acu xedmeɣ. Acḥal di leɛmer-ik? 20 ans tettẓallaḍ. Acu txedmeḍ i ddunit keččini? Tzemreḍ ad tkellxeḍ keččini? Ur tezmireḍ ara. Tzemreḍ ad takreḍ? Ur tezmireḍ ara. Tettagadeḍ iǧadarmiyen. Tzemreḍ ad tregmeḍ abɛaḍ? Tettagadeḍ ad k-iwwet. Ha? Tzemreḍ ad tɛeggḍeḍ, ha? Tamurt anda tewweḍ, interdit d'écrire, interdit de dessiner, interdit de parler, interdit même de penser, interdit ad telḥuḍ akken i k-yeɛǧeb, ad telḥuḍ am ikerri, ad tedduḍ am akraren, ad k-nehṛen am ikerri. Aqbayli, ẓriɣ, yella yiwen izweǧ, enfin, izwiǧ ara, idragi-d akka yiwet deg ubrid. Idragi-tt-id, tenna-yas, wa, ilaq ad truḥeḍ ad yi-d-txeḍbeḍ. Dɣa yettxezzir-itt akka ar wudem. Netta d aqermud, ulac akk, ulac akk ṣṣifa akk. Uglan ɛewjen, axlul aldayen, timmi tferwasi, tirta deg wallen-is, ulac akk. Terna-yas lḥiǧab, bien sûr. Ah, yenna-yas, bon, ad kem-id-xeḍbeɣ, isem-im kemmin? Tenna-yas Ǧamila. Tenna-yas, ɛawed tmesxir fell-i, leɛnaya-m, isem-im, ah. C'est-à-dire, netta truḥ akk deg-sent, isem-is Ǧamila. Ah, yemma, yemma. Dɣa yerwel iruḥ. Ur tt-id-ixḍib ara, da, netta kunwi. Akka i wen-xeddmen Waɛraben. Semmam i yiman-nwen Ǧamila. A kunwi, wellah ar terkam, ay Iqbayliyen. Ha? Semmam iman-nwen ar Waɛraben Ǧamila. Ha? Semmam iman-nwen Ǧamila. A kunwi wellah ar tettraḥem, dɣa ad ken-sraḥayen. Am yiẓẓan i ken-ttwalin ihi. Iɛerbuben-agi d-tawim, wa ur tetteddum akka. Ẓram, a wen-d-iniɣ yiwen wawal. Ili-k d anebdu axir. Acuɣer? Anebdu meqqar yesɛa lfayda. C'est grâce à lui nsett les fruits, légumes. Grâce à lui nsett ddellaɛ, afeqqus, ifelfel. Grâce à lui nsett aṭas, aṭas lfakyat ɛzizit i d-ntekkes di lqaɛa. Ɛebbed iṭij axir. Netta meqqar ad k-d-yefk ad teččeḍ. Neɣ ma ulac, ɛebbed tiziri. Tiziri meqqar ma yeɣli-d yiḍ ad k-d-tefk tafat. Ma yeṭṭef-ik yiḍ d axeddam, ad k-d-tefk tafat ad twaliḍ abrid. Yerna tiziri Ad txeddem aṭas n leḥwayeǧ. Ṭumaṭic mulac tiziri, wallah ma teččiḍ-tt. Donc tenfeɛ-ik meqqar d tiziri. Ayɣer ara tiliḍ d l'orage neɣ d aḍu? Tura akkagi kunwi Iqbayliyen tuɣalem d aḍu-nni n 120 kilomètres à l'heure. Ara tesserwatem ur teẓrim ara. Tuɣalem d l'orage-nni ixedmen un déluge. Umbeɛd mi tḥebseḍ, ad txeẓẓreḍ ar deffir, ay anda i yi-wwin wigi, ay anda i yi-wwin lislam, ay anda i yi-wwin waɛraben. Mi tewweḍ 50 ans ad txeẓẓreḍ ar deffir, anda la temẓi-nni-inu? Ay, ma amek i ceɣlen d Muḥemmed Rasulullah, amek i ceɣlen d Ṛebbi, efk-iyi-d Ṛebbi, efk-iyi-d, aql-i mazal-iyi. Ula d isebbaḍen ur ten-sɛiɣ ara, mukreɣ-ten-id di lǧameɛ. Ha, ya Sidi Ṛebbi. Ah, oui, donc, ayɣer ara tiliḍ d l'orage? Ayɣer ara tiliḍ d aḍu? Bac ad tesserwteḍ, ha? Ad txedmeḍ axeṣṣar, ad txeẓẓreḍ ar deffir, ulac acu d-tɣelṭeḍ. Ar zdat, ulac d acu trebḥeḍ. Wacu ara k-iqeblen ay aḍu? Wacu ara k-iqeblen a l'orage? A la tempête? Mi iṭij, ad ixẓer akka ar deffir, ad iwali yeǧǧa ttjur, lxeḍra, lfakya, leḥcic, lbuṭa, lqerḍ, lmal yefreḥ, yekseb, amek i qqaren, yerwa lmal, yekseb bab-is. Mi kunwi xaṭi, ur tezmirem ara. Ur ẓriɣ ara acuɣer, acu ken-yuɣen akka. Donc, ur ttuɣalet ara d ayagi i wen-d-nniɣ, parce que diri, diri ayagi tewwim akka, abrid-agi tewwim a Leqbayel, wallah ma yenfeɛ. Waḥeqq Rebbi ma yesɛa sser, ma yesɛa lehna, ma yesɛa abrid, ma yesɛa un but, beaucoup plus. Xaṭer nleḥḥu s les buts. Ilaq ad txeẓẓreḍ ar zdat, i wacu tluleḍ, i wacu tleḥḥuḍ, i wacu tettɛiciḍ, i wacu, akk wigi kulli, c'est des points i ilaq ad ten-terreḍ akk deg uqerruy-ik. Pas de centre de santé, pas de médiathèque neɣ bibliothèque, ni salle de cinéma, ni centre de formation, ni centre de loisirs. Uniquement les mosquées, les brigades, les gendarmeries en Kabylie, les commissariats, interdit, interdit akk ad d-iban wayen yelhan. Bnan-awen lestad i nutni. D acu trebḥem tura? Ha-t-an a sidi tuẓamem akk. Ha? Acḥal akka ara yeqqim Remḍan-agi-nwen? 4 ayyam, 3 ayyam, ccher, yekfa. Aha tuɣalem akk zeɛma tura ḥninit, iqenduren, lǧameɛ, ṣaḥa ya, iha tura yekfa Remḍan, ad teččeḍ iẓẓan tura. Ad k-d-ifk Rebbi iẓẓan, ad k-d-ifk Rebbi iẓẓan. Iẓẓan ar zdat tewwurt. D ayagi i yezmer ad k-id-yefk. Ruḥ ad d-tawiḍ, bedd ad twaliḍ, bedd ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ qqim ulac. Bedd ad twaliḍ, ay aqbayli, ruḥ ad d-tawiḍ qqim ulac. Ur k-d-ittak ara uɛerbub, ur k-d-ittak ara ddewla-agi. Ad k-d-inefɛen ala taqbaylit-ik, tamurt-ik. D tinna kan ara k-inefɛen. D tamurt-ik kan ma tenfeɛ-ik. D ttrebga n yemma-k ma tenfeɛ-ik. D ttrebga n yemma-k, d ttrebga n baba-k ma tenfeɛ-ik. Wagi ur zmiren ara, ttrebga-nsen, ttrebga lislamiyya-nsen, d ubrid umi k-tessufuɣ. D yir brid ttrebga lislamiyya-nsen. Neɣ ayen i d-ikkan akk ɣur-sen akk, ḥader ad k-ttkellixen, yelha. Nuhna rebḥen, xeddmen imelyaren deg uɛrur-ik, ay aqbayli, mazal tettukellaxeḍ ar ass-agi. Acu ara k-xedmeɣ nekkini? Ɛyiɣ deg-k, wellah ar ɛyiɣ deg-k. Ɛerḍeɣ, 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 armi dayen ɛyiɣ ula d nekkini. Nutni gguman ad ɛyun, 14 leqrun u nnefs, gguman ad ɛyun. Gguman, Fransa, 120 ans terwel. Dayen, ur tezmir ara. Wigi, a xuya, ar krucin, ar krucin. Ha? Inaten les Turcs 300 ans rewlen-awen. Kra n wid iɛeddan sinna yerwel. D'ailleurs, muqel tura kunwi ay Iqbayliyen, ad truḥeḍ ar yiwet taddart akka, ad tafeḍ imɣaren, kul yiwen amek yettbedday, kul yiwen amek ileḥḥu. Ad tafeḍ yiwen yerra ifassen-is ar deffir, dac ifassen-is deffir am ucinwa. Ah, am ucinwa. Ad tafeḍ yiwen yettekka akkagi, iḍarren-is yekkerwaẓ-iten, lkud-is ɣef ukunṭwar, ur ẓriɣ ara wi s-ittilan tinna, tinna waqila Iṛumyen. Lɛefsa-nni Iṛumyen. Ad tbeddeḍ ar ukunṭwar, ad tkerwaziḍ akka yiwen uqejjir, lkud-inek a bu-inat. Winna Iṛumyen. Aqbayli ad yeqqim, ad yessers aqejjir-is ɣef uẓru, ad yessers lkud-is ɣef les genoux-ines, Wa ad yessers afus-is ɣef lḥenk-is. Tagi kabyle, tagi. Tagi, waliɣ aṭas n les Kabyles, ttwaliɣ-ten mi ara yeqqim akka deg winat, amek i s-qqaren tura, taddart neɣ deg udrar neɣ acu, ad tafeḍ yessers taqejjirt pied droit ɣef uẓru-nni, lkud-is ɣef ugecrir-is, afus-is ɣef lḥenk-is. Tagi, position kabyle. Yiwet la position diɣen, tagi, ur ẓriɣ ara anwa tt-id-yeǧǧan, ǧǧan-asen-tt-id Waɛraben-agi. Ay atmaten, ad iṭṭef akka aqerruy-is, ad iqqim ar lqaɛa, ad iṭṭef aqerruy-is s ifassen-is s deffir akka, ad iṭṭef amgerḍ-is s ifassen-is. La position-nni diɣen, ttmektayeɣ-tt-id, tina tekka-d ar Waɛraben, c'est-à-dire dinna, amek i as-yenna? Yenna-yas: "Qahwa belgarru xir m sselṭan fi ddaru." Ah, ruḥ ksel tura, a Ḥmed Aberkan. Acu teǧǧam kunwi a Leqbayel? Ulac. Kunwi teǧǧam-d yiwet lḥaǧa. Ad ibedd, ma yezɛef, ad ibedd, ad iṭṭef tamast-is. Ad iṭṭef akka tamast-is, tanyirt-is tekres, tekrez ccɣel trakt, am akken iɛedda-d ucini fell-as, ad tafeḍ axir a Dda Saɛid, axir a Dda Ḥmed, axir. Am akken d netta i k-d-yettaǧwen. Ay a baba uḥnini, ay aqbayli. Les positions-nni dɣa xas kkset-tent. Ad teẓriḍ acḥal n Leqbayel akka twaliḍ rrif n tewwurt n uxxam-is, ibedd, ad isers ifassen-is ɣef les hanches-ines, ɣef wammas-is, ad isers ifassen-is akka ar deffir, mačči d tinna les Chinois, file indienne, ad iṭṭef ifassen-is deffir, ad ten-icekkel akken i ccɣel les menottes, ad ilḥu. Xaṭi, ad isers ifassen-is ɣef wammas-is, ad s-tiniḍ d Rambo. Ad ibedd, tanyirt tekres. Allen, ḥaca ssma, ad d-ɛeddiḍ fell-as, ad d-inɣel ssem. Tagi daɣen c'est kabyle. Aṭas ibeddiwen i yellan. Ay, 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 ay. Donc, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, mi mazal Leqbayel, mazal irgazen, mazal, ɣas akka, Saɛd, amek i s-yenna Lwennas, ɣas akka lweɛd iteqqes, meɛna ay atmaten, neẓra belli ata yekkat ugeffur tura. Ah, yekkat ugeffur. Ah, mais ufiɣ-d amek, am waya amek ddariɣ, s parapluie. Ah, akka, i kunwi, ah, yekkat fell-awen ugeffur. Ilaq ad d-tafem am waya amek ad teddarim, bac ur tbezgem ara. Ahan akk tettbeccic tewwurt. D ibeccan akk i tettbeccic, kunwi ad tekksem ɛeryan, ad tcucufem. Ayen. Xaṭi, qerreɛ akin ibeccan-is, diri-ten! Ah, diri-ten! Diri ibeccan n Waɛraben! Sraḥen! Sraḥen yerna mliḥ! Tanemmirt a ḥedd aḥennu fell-awen.